Tuni-in ah Matthai lian 22 a neu 1 pan 14 sung lungngai dih. Topa Jesu in ah gentehna dang khat hong gen lele hi. Tua gentehna sungah kumpipa tapa in ah zi nei in ah mopawi kham dingin ah mopawi nasiatakin kiging hi. Mi tampi takte sapna lai pia hi. Sapna lai pia khol hi. Sapna lai a piak khol hangin mopawi ding hun a tun ciangin ah pawlkhatte in ah kumpipa i sapnate don loin a nasepte uh lo kuansanin sumzon ding business te hihsanin pawlkhatte in ah awlmawh loin ah don loin om hi. Kumpipa in ah a tapa mopawi nopcitakin bawl nuamin a ngahngah hangin kuamah pai lo ahih manin heh in ah a sawltakte paisak leuleu in ah lampi a na muh peuh uh a hoih ahi zong, a hoih lo ahi zongin ah hong sam un ci hi. A hoih, a hoih lo. Tuate bang a gen nopna hiam cih leh Gentile mite, mawhnei mite cihna hi. Jew-te bek hi lo. Jew ahi lo mite, mawhnei mite zong hih mopawi ah hong pai thei hi cihna ahi hi. Ahi zongin ah mopawi hong tun taktak ciangin gan limci pen kigo in hi mah taleh nek ding dawn ding a kicing takin dawn dingte, huaite a kicing takin om hi mah taleh tua tak tengah a kisamte hong pai loh ciangin kumpipa na heh mahmah hi. A heh manin zong a muh peuh a silate samsak hi. A sapsakna dungzui in ah zong mi tampi tak hong pai in hih mopawi bawlna mun dimliang in ah om hi. Ahi zongin ah kumpipa in ah mopawi ah hong kileh kawikawi in ah mi khat hong mu hi. Tua mipa in ah mopawi puan silh lo hi. Mopawi pai in ah mopawi puan pha lo ahih manin ah tua pa pen kumpipa in ah bang hangin nang mopawi pai in ah mopawi puan silh lo na hi hiam dong hi. Bangmah dawng thei lo ahih manin hih pa khuamialna puak un, kahna hagawina munah koih un ci-in ah paisak hi. Tuni hih Topa Jesu hong gen gentehna pen bang hiam cih leh Pasian kumpipa, Pasian gamah ei mihingte Pasian in ah hong mun tuamtuam gam tuamtuam ah i om zongin, i hihna tuamtuam tawh i om zongin hong sampa ahi hi. Mopawi i cih pen Pasian gam, hih Revelation sung Mangmuhna sungah tuuno i an nek pawi, the supper of the Lamb. Tua bangin ah Lai Siangtho sungah i mu thei. Hong pai un, note hong pai un. Hih vantung gam an nekna, nitak an nek khopna ah hong pai un ci-in ah sapna zong i mu thei hi. Tua hi-in hih vantung gam pen a tung dingte mopawi tawh genteh in, pawlkhatte in ah sang nuam loin, nial in, kiging khol ding thei gegu, sapna lai ngah gegu in ah kiging khol lo hi. Sapna lai a ngahte bang hun a pai ding, bang hun a pawi kibawl ding cih thei gegu in ah don lo hi, awlmawh lo hi. Tua ahih manin ah Pasian heh in ah hihte pen mopawi ah sam nawn lo hi, a dang sam hi. Cihnopna, Pasian a sang zo lote, Topa Jesu a sang zo lote, Jew-te pen Topa Jesu in ah sam nawn lo hi. A dang Gentile mite sam kik hi. Mawhnei mite sam kik hi. Topa Jesu mahmah in kei pen midikte, mihoihte a sam ding a hong pai hi lo zaw in, mi gina lote, mawhneite a sam ding hong pai ka hi hi, a cih mah bangin tuni-in ah kumpipa i sapna sungah a nialte, a pai nuam lote, paubanna omte, a hanghang tawh a ut lote, tuate pen Pasian in ah a sapna a sang lote, a don lote nusia in ah mi lampi a na muh khempeuhte uh sapna va nei kik un. Tua sapna a ngahte hong pai. Hih tak tengah mopawi na khempeuh nek dinga a kikoihte hong ne, mopawi hong sin ci-in ah a gen mah bangin, tuni-in Topa Jesu in hih gentehna a genna hangin eite in bang ngaihsun ding i hiam cih leh, i nuntak sungin ah a hanghang tawh Pasian i mopawi tawh kibang hih nekkhawm pawi ah eite pen sapna a ngahte i hi. Sapna ngahna, bang hang sapna ngah? Topa Jesu sungah eite in tuisawpna ngah i hi. Topa Jesu sungah tuisawpna i ngah ciang Pasian tanu tapate suakte i hi. Pasian tanu tapate a suakte in ah vantung gam tanlawh thei maw, tanlawh thei lo? Tanlawh thei veve hi. Bang hang? Topa Jesu a nusia kik tampi tak om hi. Topa Jesu tawh kizom lo tampi tak om hi. Topa Jesu kiangah thu a ngen lo tampi tak om hi. Topa Jesu a muang nawn lo tampi tak om hi. Tua ahih manin ah i kituisawpna bek tawh picing lo hang a, i kituisawpna pen i kep toh ding thupi lai hi. Bang hang hiam cih leh i kep kei leh Pasian thu le late ah eite kibual nawn loin, awlmawh nawn loin, Topa Jesu pen eite i Topa, eite hong honkhia ding pa ci-in ah ngaihsun nawn lo kha ding hi hang. A tawntung in ah Topa Jesu pen eite Topa, eite i Pasian, eite i belhpa ci-in ah muang takin ah i nuntak sungah i kepsuak ding, i ngaihsut suak ding ahi hi. Tua hi leh eite in ah upna tawh kalsuan i hih mah bangin i upna in ah eite hong hon ding hi. I upna in eite hong suaktasak ding hi. Tuni in ah Pasian in ah mi tampi takte hotkhiatna pia nuam hi mah taleh mi tampi takte a nial hi. Hotkhiatna ngah nadingin ah amah i nasem ding mi tampi takte teelin tuate i genna hangin hotkhiatna tampi takin ngahin pawlkhatte in ah sang zo lo ahih manin ah a ngah lo zong tampi tak om hi. Tua hi in Pasian i deihna hi leh mi khempeuh vantung gam tung ding cih thu ahi hi. Ahi zongin ah mi khempeuh a tun lohna in ah Topa Jesu i sapna, Topa Jesu i lungdamna thu a awlmawh lohna hang uh ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah Topa Jesu i lungdamna thute i awlmawh a, i don a, i san a, i nuntak leh eite in ah tuni sapna ngahte lakah a kihel khate, hih nekkhawm pawi ah a pai a, a ne khate, a om khate, a kihel khate i suak ding hi. Tua ahih manin ah hih i nuntak sungah nekkhawm pawi sungah a kihel zo dingin ah sapna a ngahte ahih manin eite in ah i kigingkholh dingte kigingkholh in, i kipuahphat dingte kipuahpha in, i kibawlphat dingte kibawlpha in hi lehang eite in ah nekkhawm pawi ahi vantung gam nuampi ah i ngah ding hi. Tua dingin ah Pasian in ah eite hong deih hi. I kisapna tuamtuamte a tawntungin ah kipuahpha in ah, kibawlpha in ah Topa sungah nungta ciat ni.